Ciao ragazzi, questo è il video che continua da quello di prima e adesso possiamo prenderci una skill Una faccina Nooo, solo questa qua, Venus, che merda però Voglio prendere la banana Io lotterò per la banana Ragazzi, vogliamo prendere la batana La batana, ma che cazzo? La banana è la più figa di tutti La banana, avete visto quelli con la banana, erano Loro quando hanno, qualcuno quando ha la banana è sempre più forte Ma se c'è la grande Adesso ci stava tipo uno, che cazzo è? Ancuno Ci stavano tipo Daga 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 Tipo il bello è che io adesso ne ho solo tre di abbonati E poi parlo come un cretino a vanvera, così da solo Ecco, sono a 15 di batteria Ma noi non ce ne freghiamo Cioè io non me ne frego perché gli altri cazzo ne so Nooo, sono uscito come un cretino Rientra, rientra Sono morto Ma che cavolo, me ne frego Madonna Ma che cavolo E' anche un po' per Nooo, ma che Ma dai Mi sono diviso come un cretino Scappa, scappa Noi siamo più forti di Agario E non ce ne ha fregati nessuno Si Nooo Fanculo Stavo per Ma dai, ma dai Ma nessuno Ma neanche un piccolo Brastardello Che c'è la Portugale No, no, no Dai, che cavolo, stavo per prendere il Portugale Beh, ma che cazzo lo troverò Sto figlio di una grande Nooo Eh, sono andato su un'altra cazzata No, no e no Facciamo così Si, siamo a 800 Quindi prendiamo Ragazzi Ha più forte skill Ragazzi Ragazzi Nooo Che figata La banana Abbiamo il potere adesso Guardate Cresceremo come se non ci fosse un grande domani Prendete per il culo Ora prendete per il culo veramente Sto tablet del cazzo Ma che c'è un bellissimo tablet Il tablet del cazzo Perché io sono Nooo Qui, no, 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 no Dai, fino ad adesso sta andando bene con la banana Ma solo che non è nemmeno preso Sono Un cretino sono, ragazzi Ecco La nostra Prima vittima È È la nostra prima vittima È il cucciolo Dove vai? Dove vai? È un cucciolo di Di verde Cazzo Ecco il colore La nostra prima vittima Le nostre prime vittime Non andate a fa un culo Tutte vie Sto portugallo del Eh, chi è qua? Qualcuno? No C'è nessuno? Sì che c'è qualcuno Fuck you Fuck you Non thank you Fuck you È sbagliato nome Figlio di grande Qualcosa Intanto loro Porco Siamo a quattro minuti Di registrazione E neanche una cosa bella Ma quelli da Sono distrunti Della madonna Beh sì Ciao Io volevo prenderlo Qualcosa Quella che Abbiamo preso Qualcosa Scusatemi se non si capisce Un cazzo Ma c'è un audio Di merda Scappa per favore Banana Banana è la più veloce Del mondo Non so se voi sentite Ma si sentono Le campane E la banana Ha preso Qualcuno Si sente odore Di Vaffanculo Quel brutto stronzo Che ha mangiato Le cose Noi siamo banane Tra amiche Eh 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 La banana Eh Noi Io questo Siamo banane Quindi Almeno Lui non mi toccherà mai Forse Ma lui invece sì Dimmi che era solo La banana Ecco Ecco Un'altra No scappa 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 Putin Vaffanculo Putin Non mi ha Porca Zoccola Di merda Ma perché Io che sono Il più piccolo Che cazzo Volete Sì Ciao Vaffanculo Ero una grande banana O la più piccola banana Del mondo Ma diventi Ma arriva Mangia la banana Mangia Per favore Mangia Di merda A me piacciono Le banane Pano proprio Proprio Cagare A chi piace La banana Di voi Gli chiamano Facciamo Di skill Guarda Ronaldinho Questo Guarda questo Guardello Ma Poi Non sapevo Che quelle cose Vi faccio vedere Guardate La prima volta Che ho giocato Da Dario Era arrivato Un pochino Più che c'è Più grande Di queste cose Dove so Ma non ne trovo una Dobbiamo fare una cosa più intellettuale del mondo Oh non ne trovo una Le cose Le verdicce No non ne trovo No non ne trovo Io credevo che Cioè la prima volta Credevo che erano Di nascondini Quelli Ma Oh porca puttana Banana Banana Sì Non voglio Non mangio La banana Ecco Quelle cose Li Vedi Ancora Sto test Queste cose Quale Credevo che La prima volta Credevo che erano Delle cose Per nascondersi Queste qua Ecco Queste qua Credevo che era Una cosa Per nascondersi Ma poi Ho detto Ma dò Se andò a mangiare Sono cresciuto Un po' più grande E Ciao Ti ho mangiato Cosa verde Boh Mi ero diviso In mille parti Ho detto Porca no Ecco Ciao Ciao Cos Dai Chi vuol mangiare Un po' di costi Sfiga assurda Regalo un po' di costi Chi lo vuole Lui vuole un po' di costi No Ma pure Bazzito Andate No Non mi posso Non più prendere Invece mi prende Quello Merda Succa No No Stavo scherzando Stavo scherzando Adesso cosa fai Adesso non scherzo più Aspetta che mi si riesce pure Quello E adesso Adesso ti rincorro Fino alla morte Ti rinc... Sì Sì Così Si fa A me piace L'arancione Quindi andiamo a mangiare Ecco Team please Team please Un cazzo Faccio vedere adesso Io ho team please A tutte e due Team please Questo qua è team please Siamo No Siamo a dieci minuti Di registrazione Forse ne faccio un altro Non lo so Ma abbiamo Già fatti tre No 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 Tuo amico Non è capito Un cazzo Tu se mi rincorri Sai che saresti bene Maledetto Porca puttana Tutti Tutti in un giro Facevo una cosa molto bella Vengono tutti Ecco Vaffanculo Sì Sì Vai via Vai via Dividizione E non possiamo Adesso Ecco Mi ha detto uno Grazie Sì E le banane A me piace Se mangiamo queste banane Ti giuro Ti giuro Ti giuro No Sì Dai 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 unisciti brutto No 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 Sono scherzo Dai rincorri Dai vieni Vieni Dai Vieni Morto Di sicuro Ecco Vabbè ragazzi Anche questo video È finito Spero che vi è piaciuto E Addio